Séduit par le talent de musicien de Mario Bauza, Chick Webb l'a pris sous son aile et lui a appris ce qu'il appelle le vocabulaire du jazz pour l'aider à mieux swinguer. Pour que ce soit plus. Alors que la musique latino fait plutôt. Tandis que Mario Bauza poursuit son exploration du jazz américain, les États-Unis découvrent la musique cubaine. En 1931, un ensemble de la Havane enregistre El Manicero, le vendeur de cacahuètes. À la surprise générale, ce titre fait un malheur en Amérique. Le disque se vend à plus d'1 million d'exemplaires et lance la vogue de la rumba, qui fera fureur pendant toutes les années 30. Les orchestres dits latins envahissent les salles de bal. Tout est en place pour une nouvelle révolution musicale, emmenée par Mario Bauza. Au départ, une simple remarque déplacée. Mario s'était senti insulté par les propos d'un musicien de l'orchestre de Cab Calloway pour qu'il avait joué un air de musique cubaine. Le type lui avait dit que ça ressemblait à de la musique de plouc, à de la country. Et Mario lui avait répondu, oui, c'est de la musique de mon pays, de Cuba. Tu verras un jour, il y aura une formation comme celle de Cab Calloway, super classe, élégante, jouant des harmonies modernes, tout ça, mais avec en plus une section rythmique afro-cubaine. Et je vais te dire, ça sera encore mieux que ce que vous faites. You ever hear l'expression la tarte au citron meringuée? Vous connaissez? C'est exactement ça. Jazz. Une couche de jazz sur une base de rythmes africains. Mario Bauza commence par embaucher son beau-frère qu'il fait venir de Cuba. Pour le grand public, celui-ci s'appellera désormais Machito. Machito s'appelait en réalité Francisco Raúl Gutiérrez Grillo de Ayala. Quand il était petit, les gens le surnommaient Macho. On raconte qu'un impresario de New York lui aurait dit à son arrivée que c'était un peu agressif comme nom de scène. Il a demandé s'il n'y avait pas un moyen d'atténuer un peu ça. Comment dit-on petit macho en espagnol? Machito. Apparemment, c'est ainsi qu'est né son nom d'artiste. Cet homme, c'était vraiment le sel de la terre. Il avait une énergie, une joie de vivre. Il jouait des maracas mieux que quiconque. Et il avait une façon de chanter extrêmement touchante. La fusion opérée par Bauza entre un big band afro-américain et des rythmes traditionnels cubains est totalement inédite. Le nom du groupe est en soi une révolution. Le simple fait d'avoir baptisé leur groupe Machito et ses afro-cubains est déjà très significatif. Machito et ses afro-cubains. Le terme afro ne plaisait pas à tout le monde. C'est la première fois qu'on reconnaît ainsi publiquement, dans le nom d'une formation, que cette musique a des origines africaines. Mes ancêtres sont africains. Et la musique que nous jouons est africaine. Ne voulait reconnaître l'apport de l'Afrique. Et ce groupe surgit d'un seul coup, en le revendiquant ouvertement. Machito et ses afro-cubains. Bauza et Machito ont un public tout trouvé. Bénéficiant depuis 1917 de la nationalité américaine, plus de 30 000 portoricains sont venus s'installer à New York, notamment dans le quartier de East Harlem, bientôt rebaptisé El Barrio ou Spanish Harlem. Ce mélange de jazz et de rythme traditionnel parle directement au cœur de la jeune génération des latinos new-yorkais qui fournit au nouveau groupe une bonne partie de ses fans et même de ses musiciens. Je me suis retrouvé devant ce grand orchestre et ma vie a basculé. Ma vie a basculé, tout a changé. J'ai changé quand j'ai entendu jouer cet orchestre en chair et en os, quand j'ai entendu ces percussions.
Quand ils se sont mis à jouer, j'ai regardé autour de moi et j'ai ressenti, vous savez, ce picotement qui vous monte dans le nez quand vous avez envie de pleurer et que vous essayez de ne pas... Ça m'a bouleversé. Oh la vache, c'est pas vrai! J'ai regardé autour de moi et tout le monde dansait. Baya, baya, papi! Je ne croyais pas mes yeux. Je vous assure, ça a totalement changé ma vie. C'est quelque chose qui me collera à la peau jusqu'à ce qu'on m'enterre. Véritable vedette dans le barrio, Machito et ses Afro-Cubains jouent également un rôle de passerelle entre deux mondes. Car ils trouvent aussi un public chez les Blancs du centre de Manhattan.